Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Jazakumullah khair. Zedún báiyain de koumor hókor mazé mehénnot goródde báiyain, Allah tabaraka wa taala onorár mehénnotoré kobul gorí louk. Onoráre afot balattú mahfuz rakók. Allah tabaraka wa taala onorár hayat daraz gorí douk. Zedúne koumor mukálef dile tákada, muke tákada ham gorór, Allah taala onoráre hálak gorók. Baki hotá óilde báiyain, Rohingya koume beggún zedún niki maincé discussion goré, iín buzí fare. Toi hók sinir, nahók sinir. Mogor iman mozbut no de tolla besa kina ói zagói dibo. Toi besa kina gorí hái faribólla tháre, age zendilla niki gulam accíl, héndilla gulami soli fariyum hén thárer. Te héndilla bout kisimor manúic ókkol asé. Iínoré de asé aste aste baráibolla kucíc goró báiyain. Toi ziínor koum, ziíne koumolla hédmot gorór, onorár beca beci cúkuriya. Koumor opposite zetará gorór, no duniyai faiba, no ahérat faiba. Toi koumor nam diyóre ziín de asé komiti momiti hodún bañdór buli hoóra refugee mazé. Añí onoráre ebe imanor sáte corot diyóre hoi farim de, tuáñra zodi Rohingya koumor ziín mujahidin ókkol asé, iínor sáñt diyóre zodi, sáñt loiyóre zodi honó tarár mocuwara sára zodi honó ekkán goródde óile, híyan Allaye kobul no goríbo, koume kobul no goríbo. Yar nam diyó de, ziyán nam diyó, yá hone diyé, hone yar nam. Nam híba diyé de manúic híba bála manúic, nam diyé de yían. Jomjim group kúli falla, ki maáni hoi fare ni, yíanor maáni jahannami group en hoódde. Yíanor maáni jahannami group. Etolla bazi ókkol báiyain ókkol úñciyari zogói, ar besa kina goríbolla kucíc no goijjó, zedún goríba hédun hálaki zaiba goi. Aró 50 group bañsó, tuáñra thóri zodi farodde óile, añáre de asé, añár nam mazé kuñir failló. Añár nam mazé kuñir failló, kuñir, kuñir. Hotá buijjó né? Ín kessú no óibo. Beggúnottú hátiyar dara foribó, beggúnottú Arkanor zominor lama foribó, eçé honikore honor loi no dibó, nizor hók nizottú lowa foribó de. Yíanor uore zodi fikir gorí, koumor uore discussion goródde óile, yíanor mazé Allaye razi óibo, koumo razi óibo. Te ar de asé group bátor mazé teçe mera de asé, etek metek hín ar fúinto mone no hoór, ebe hínda hoódde óile hín ar no fúda fúni de saiyóre. Te gom gom bála bála mocuwara ókkol do, héçe zai no farodde íne mehénnot goró, ar zai farodde íne zaibolla kucíc goró. Añáre zaibolla toiyar, onoré zaibolla buli goró, héndilla de asé nizor foin soin héndilla dibolla buli goró kucíc goró, e zoruri. Hotá buzón né? Te ín ar kessú nai báiyain, honókkiya cánti no faiba nizor woton baade. Nizor wotonor uzu beggúne kéyal goró. Incállah niyot goillé Allaye niyot fura gorí de. Hedayot Allattún di, Allaye dibolla toiyar. Añára loinna no di. Allar naforman de tolla. Te hedayot Allaye hotún ma hare hondilla hedayot de hone hone de kinan ho, ziyare kobul goribo Allaye hítare loibo duwa. Te báiyain, onora iín tin goródde beggún dalali, foisa loiyóre, Mogor foisa loi kikka goródde eriya. Te onora buzódde añára Mogore zodi hókumot bani di zodi añára koumore zodi besa kina gori mari mari hái fariyum, duha di di hái fariyum, tabbe gori gori hái fariyum, iín ar no fariba, iín age faijjila de. Ehón kessú gorí no fariba. Miletor hóbor milete koume zaner ehón. Bordac gorí tái no fariba, iín Bangladecot farodde. Iín Bangladecor mazé mone ze mone gorí farodde kiyólla, Bangladecor mazé hodún dhahait asé hókumotor bútore. Duha basiriya. Bangladecor fasai féledde manúic iíne. OC ókkol ziín niki tendar loi tikka tikka hodún asé, Saint Martin loi Kassá Bazar foijjonto ziín niki OC ókkol fari beggún dhahait ókkol. Dhahaitottú foisa háile, ki nam ho, duty loi loi, bebsa gorabar, de asé ki nam ho, koumore de asé, koumottún duty loi loi, koumore gumra gorabar, koumore marer, dórer, dhahait ziín boni farer, iín beggún hítarar duara boni farer de. Toi iín hodin hái fariba? 10 dinor din hálak ói zaiba goi. Hóda ki kosom. Nizore nize no bono de óile tuáñra duniyar cánti no faiba, ahérator cánti no faiba. Hétolla tabbegiri, duhagiri iín félai diyo. Toi hókkor uore soledde iínore support goró, behókkot goredde iínore hálak, toba goríbolla kucíc goró. Cáhi ba Bangladecor hókumotor gumon hoilé. Bangladecor hókumotor nam dóriyóre tuáñrare bóut dhíla goríbo ham. Toi Bangladecor mazé hín, hín hókumot no. Hodún fucák loiyóre dhahaiti goré diya asé. Armir fucák loiyóre de asé tuáñrare dhahaiti goríbo de táibo. Toi héndilla hínore gom gorí kéyal gorá foribó. Zodi héndilla zodi duplicate fodde óile dóriyóre baijjaiyóre fit mare bañdí Bangla hókumotore gosái dibolla kucíc goró. Hé himmot yían foida goró. Toi Allaye beggúnore usulor uore soliyóre nizor imanore fit goríbolla Allah taala toufik douk. Añárattú zedin iman fit óibo, hédin zobine dhahaibó de. Ehón añáre maribó, añáre dóribó, aññí nogorí, en gorí, hín haçibó bái. Hín goríba, hálaki zaiba goi. Aññí honó fathi nogorí, hín gorí hálaki zaiba goi. Saf kuwala loi hálaki zaiba goi. Hé? Ei yíanore kéyal goríba. Hotá no buzó, fathi no, beggúnottú hátiyar dóra foribó. Beggúnottú hátiyar dóra, hátiyar dóra sára kessú gorí no faribá. Ar ziíne bái en dhahaiti gorór, ong gorór, eng gorór. Tuáñrar baiththá zindigi, baiththá ki no diya. Allaye lamba zindigi diyé né, onora aijja no hailla, foóru no toóru hámaká hálaki zaiba goi. Iíne félai do goi né, tuáñra zodi goittó mone no hoó de óile, háittar gunta, háittar gunta asé, ki nam hoó, Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat zeçé niki asé, héçe gosái diyóre, nizam mariyóre, toba goríyóre boitó goi. Híyanor mazé kamiyab óiba, duniyai faiba, duniyat cánti faiba, háliya moronor fore jonnot zai fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.